Te da bi wan rast ket, çi tiştê rast e, da harîkariya wan biket pitirtir, berev hindê ve biçin. Bav her hosa, ez ne yê bi hevalê xwe ve mijîl bim, yê bi dîwana filan kesî û bêvan kesî ve mijîl bim, xir ser hisêba eyalê xwe, el dîwana bigirim û ez nezanim eyalê min li kî ve ye, ez nizanim eyalê min çi biketin, ez nizanim eyalê min kî ve çî. Eve xir sebeb e ku em wetkeyn eyalê me ji destê me derkevîtin. Subehî ew eyal şîna bo min nîmetek bît, Xwedê Teala bi rizqê min kirbît, subehî bîte êşek wekî seretanekê dilê mirovî de qehr û jan û xem û xiyal, şîna başî û qencî jê çêwî. Şîna bîte xêr û mifa û fayde bo qiyameta min, bîte zerar û nexweşî û êş û jan bo dinya min û bo qiyameta min jî her hosa. Ca ji ber hindê gelê xişk û bira, Tiştekî gelekî xweş e. Nîmeteka geleka mezin e Xwedê Teala zurriyetê bi rizqê mirovî biket. Bes divêt mirov xemê jî ji wê zurriyetê bixwe. Divêt mirov ilm û zanînê nîşa bide. Divêt mirov exlaq û rewişt û edebî nîşa bide. Divêt mirov Xwedê Xwedê nîşa bidet û Xwedê pê bidete niyasîn da ew însan berif Xwedê xwe ve bihêtin. Bere eger ez digel eyalê xwe nerînme xwarê wextê min hemî ji derve bîtin. Herî kêş me tivêt heq û hisêba li gel çiku ew eyar roja qiyametê dê hêb de xwe bi min û te vegirî. Bişt ya Rabbî eve babê min bû, eve deyka min bû, çi nîşa min neda. Xema wî bes dinya bû û dolar lêkdan bû û û ez hêla bûm. Xema wî ew bû li dîwana û li gel hevalêt xweş û ew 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 tiştê ew hejê diketin li gel. Ê bi Xwedê kenek çend dişme çine mal tivîn nexalê û eyalêt xwe rex û dûrêt xwe kom dikin, elleqelle çarîkekê û li gel sihbedekê dikin. Andê çî sehkê yê kurê mirovî yê bi geyma xwe ve mijîle, kiça mirovî ya di xurfa xwe ve niza çi diketin, yê dî niza herê yê yê dî yê ser kompûterê xwe wextê tu li mal jî eyalê te re xwe dûrê te nîne. Xwe wextê însanê li mal jî eyalê xwe li gel xwe nave cemînîtin û sihbetê û axiftinê ku wel lê biketin ku fi'len şiûrê biket eve bab e û kur e. Bi tiştê dinyayê ve yek mijîlin xwe tu mal ve jî Rast e yek mal ve, kelexê wan yek mal ve bes li gelek nînin. Divêt wextê em li mal gelek bîn. Kafî nîne eyalê min li pêş çavêt min bî. Divêt ez û ew li gelek bîn, gelek baxivîn. Eleqelle çarîkekî nîv saetekî em pêk ve bîn. Da ez û kurê xwe ê ku du bigihîn. Da bizanît viyana min bo wî çi ye û viyana wî, da ez jî bizanim viyana wî bo min çi ye. Da bi subehî bîte faydê min û faydê qiyameta min. Da subehî dinyayê de jî faydê min biket û di qiyametê de jî faydê min biket. Her wisa gelê xişk bira edalet mabeyna eyalî de gelek xefer e. Yani am beşeriyet zulmê diket mabeyna kurî û kiçî. Yani kur daimen xudan desthelata û hemî tişta dê detê, kiç daimen ya bindest e. An jî eyalekê xwe dê pêtirtir vêtin, hemî tişta dê dete wî wî kurî, eyalê dîtir dê sehkê ser hisêba wî kurî hemî tişt nîne. Ji çi yê meztirê bî, çi yê biçîkê bîtin, ka çi heşkîşkîş hemiya pitirtir dike. Carekê êk hate dev Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Gotê ya Pêxemberê Xwedê tu şehde bide, eve min ev xulame da filan kurê xwe. Îna Pêxemberî gotê te dane eyalêt xwe xireka an te bes daye? Gotî ne min bes dayne vî. Gotê ez şehdeyê ser zulmekê nakim. Eve zulm e. Ez şehdeyê ser zulmê nakim. An dê deyê eyalêt xwe xireka an nedewî jî. An dehemiya an nedewî jî. Vija ji ber hindê gelê xişk bira edalet geleka fere. Da da eyal şuurê biket fi'len deybav zulmêt ma beyne eyalê xwe da nake. Hemiya bi êk rêzi pirêve dibe. Îhtîmal e dil meyla wî bitirtir bo êkî bî bes ez nahêlim eyalê min pê bihesiyê min pitirtir ev ji filan kesî divê. Divêt edaletê teamulê li gel hemiya bikem da negihme wê merhelê ku ev eyale ev dî bît. Taban gelî xişk bira wextê însan eyalê xwe terbiyet det, terbiyet bi şevek û rojeka da nahêt. Wekî darekê çawa gîzê dê dê çînî û şînkey û îhtîmala piştî şeş heft sala şinî berhem pê ve bihêtin. Dar qesbê dê çînî piştî 20 sala şinî dê berhem pê ve hêt. Eyalê jî wextê tu terbiyet key gelî xişk bira şevek û rojeka da berhem pê ve nahêt. Piştî 15 20 sala kaşnî dê berhem pê ve hêt. Taban van 15 20 dê gelek kula kete dilê mirovî de, dê gelek qehra kete dilê mirovî de, dê gelek xeletiya ket çiku beşer e. Bes divêt însanî ew bêna fireh hebîtin û bi sebr û tehemmul bît da. Armanca xwe bigihîn te. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjte pêxemberê me jî, Wasbir kema sabara ulil azmi minel rusul. Divêt em jî gerekê bi sebir bîn. Pêxemberî de'wa ummetekê dikir, divêtê bi sebir bû heta xelk daxilî dînê Xwedê Teala. Em jî divêtê li gel eyalê xwe hêjta bi sebir û tehemmultir bîn. Eger li gel xelkê biyanê em bi sebir û tehemmul bîn da dînê xwe da bigihin. Çawa bû xwe bi xwe em sebir û tehemmul nebîn ku dînê xwe da şeraza bîn û nîşa nîşa eyalê xwe bidin ku faydê qiyameta me da hebîtin. Ji ber hindê gelê xişk û bira bîra xwe û xişk û birayê xwe bînim. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjin, Îza mate ibnu Adem inqata'a ameluhu illa min thelath, êkî ji wan weledun salihun yed'u leh. Êkî ji wan e weledun salihun yed'u leh. Piştîngê Xwedê Teala dibêjît Inna Allaha azze ve cel le yerfa'u derecetel ebdî es-salih fil cenne feyekulu ya Rabbi enna lî hâzâ feyekul bi-istiğfar weledike lek. Dê Xwedê Teala cihê hindeka di beheştê de gelek bilind ket. Dibêjte ya Rabbî ev e bi çi ez gihiştîmê? Emelê min min nagihîn te vêrê. Dibêjte ev e xirib dua eyalê te ye. Ew zurriyeta te hêlay, dua û qencî û başî dikir, tu bi vêrê gehiştiye vêrê. Ji ber hindê gelê xişk û bira, Xwedê Teala dibêjte wellezîne amenû wettebe'ethum zurriyetuhum biîmanîn elheqna bihim zurriyetehum. Xwedê Teala dibêjîtin ew kesê îman îna û zurriyeta wî jî li dîfî de îman hemiya pey ve dê di beheştê de kom bî, kom keyn hîviya me ji Xwedê Teala ew e. Rebbil Alemîn berê me û eyalê me hemiya bidete rêka îmanê û başiyê. Me xemekê bikete dilê me de derheqê eyalê xwe de ku berê wan bideyne qenciyê û beşê di dinyayê de û di qiyametê de jî mifayê jê bikin. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال لي خشك برا إن شاء الله بني خطبة خبدي ما هيك بينين بەس دو تشتێت گەلەک فەر و گرنگ ئیشەڵا بیرا خوشک و برایت خو بینم ئێک شوان ئەوە کو صبحی ئەگەر خودی تعالی حەسیەتت مزگەفتێ دا دێمە انتخاباتێت بوردی هەبن ساعت 10 حتا ساعت 7 نوێژە عیشە حەز کەین هەر کەسێکێ من بەر بیت مزگەفتێ دا من بەرشی ئەوێدی کربیتن بەشداریە بکەت ئەم هەمی بزانین ئەف مزگەفتە، ئەف سەنتەرە، مەسئولیەتا مە هەمیایە، ئەم هەمیت بەشدار بیم، هەلبژارتنا ئەو مروڤێت ئەم سەحکەینێت باش و قەنج و بکێرهاتی کو بکێر هندێ بهێن ئیدارا مزگەفتا مە بکەن بەرەف باشتر ببەن و ئەم هەمی خۆ ئامادە بکەین کو پشتی دو ساڵێ دی ئەم ژی بچینە تێدا و خزمەتێ بکەین چکو ئەف ئەف کریارە ڕاستە گەلەک وەختی مروڤیت خود بەس وەڵڵاهی ئەجرەکێ مەزنە. ثوابەکا مەزنە لدەف خودێ تەعالا کو تو خزمەتا ماڵا خودێ تەعالا بکەی، خزمەتا گەلێ خوە بکەی، کو ئەو تشتی تە پێ باشە تەڤێت نیشا گەلێ خوە بکەی و ملەتێ خوە بدەی و ڕێکێت قەنج نیشا بدەی، دێ مفایێ ژێ بینی دنیایێ دا و د قیامەتێ دا ژی ئینشاڵڵا خودێ تەعالا دێ ئەجری دەتە تە سەر هندێ. ڤێجا ژبەر هندێ هەکە هەر مە بەشداری تێدا نەکرد کو ئەم بچینە د بۆردی دا عەلەقە لە بەشداریەت هندێ دا بکەین ئەم بهێین و دەنگی بدەین و هاری سەحکێنێ کی بکێر هێ کی باشە کی باشترە و دێ مزگەفت ئینشاڵڵا می بکێر هاتینەوە میر باشن بەس کی باشترە دێ پترتر شت خزمەتێ کەتن قەناعەتا مە ئەم بهێین بەشداریە تێدا بکەین و هاریکاریە بکەین. یا دیتر گەلی خشک برا الحمدلله ئیجازە وی عەردی مە یا وەرگرتی مە ئەو جهێ نیکە مە دانای کو بیتە قەبرستان کو مەرحەلا ئێکێ الحمدلله مە دەست سیاجەوێ کرد سیاجەوێ تقریبا نزیکی 13 هزار و تشتەکە دێ تێچیتن چونکو تقریبا نزیکی سێ ئێکەرێت عەردینە کە مەرحەلە ئەولی مە یا سیاج کرد چونکە هەمی یعنی وێ هزرێ بکە ئەگەر دو ئێکەر و نیف حتا سێ ئێکەرە هەند تێ بچێ ئەگەر عەردی خڕێکێ تێ سیاج کرد بەدا چەند تێچی چە مە گوت مەرحەلە مەرحەلە دیف پێچێ بوونێت خوا جەش بەر هەندێ هەر سەرملێت مەیە ئەم هەمی هاریکاریە تێدا بکەین داوی پارەی ڤەجەمینین حەقوی سیاجی هەر هوسا مزگە ئەو ئاڤاهیش ناودا کە خودی تعالی حەز کرد مە هەندێکێت برینە پێش ئەم نزای حەتانی کە دێ چەند تێچیتن ئەوێژی دیوار و تشمێ لا برین کۆوەل لێ بکەین وێریژی بیتە مصەلایەک بۆ وێ مەنتەقێ ئەو خەلکێ وێرێ دێچێت نوێژا هەر پێنج فەرزێت خەل وێرێ کرد و دێچێ چاوێوان ژی لوێ عەردی بیتن لوێ قەبرستانێ بیتن وەکی قەبرستانا دیتن نابیتن کو یا بێ خودان بیتن هەکە مزگەفت وێرێ بیت هەر پێنج فەرزت وێرێ دا پێ نەکردنێ. Dê wê gavkê ya bi Xudan jî bît kes çi xirabiya û zerara jî et wê rê da naketin. Vêca ji ber hindê ew hemî gelê xişk û bira harîkarî pê vêt em hemî harîkariyê bikeyn da Xudê Teala tewfîqê bidetin berev baştir ve biçît. Her hosa birayek me yê hey înşallah piştî nivêjê dê şehde detin dê daxilî dînê Xudê Teala bîtin. İnşallah Xudê Teala tebatê bi rizqê wî biketin. Aqulu qewlî hada ve innallaha qed emera bi emrîn emîm febeda bi nefsih ve thenna bi melaiketi qudsih ve thellete bi alemi cinnihi ve insih feqale ve huve asdaqul qailin innallaha ve melaiketehu yusallune alen nebi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقنا من.